Сёзлеуню тюз джазылыуу. Салам, сабийле! Бюгюн сизни бла сёзлеуню тюз джазылыууну юсюнден сёлеширикбиз, аны ангыларыкъбыз. Сёзлеуле бирге бла башха къачан джазылгъанларын билликбиз. Биринчи юй ишни тинтейик, юйде не этиб келгенигизни, ары дери не зат ётгенибизни эсибизге тюшюрейик. Ма бу соруулагъа джууаб этесиз. Сёзлеу деб неге айтабыз? Сёзлеу нени кёргюзеди? Къалай соруулагъа джууаб этеди деген соруулагъа кесигиз джууаб берирге кюрешигиз. Паузагъа салыгъыз да ма бусагъатда. Артдан сора уа китабларыгъызны ачарсыз, неда былайда видеода чыкъгъан джорукъну, правиланы окъурсуз. Сёзлеу деб неге айтханыбызны ма былай паузагъа салыгъыз да, окъугъуз ма былайын. Артдан сора тефтерлеригизни ачасыз, джазасыз, неме, кюнню, класс ишни, артдан сора класс ишде биз не этебиз? Хат тюзетиу иш этебиз да, чистописание. Чистописанияны этебиз. Мен джазгъан затланы тизгинни аягъына дери джазабыз. Сора сёзлюкню джазасыз. Сёзлюкде ийирирге, джюнден халы этерге, къапхакъ, тик джер, косогор, къууанч, радость, праздник, мюрзеу, зерно. Быланы бири бла айтым къурагъыз, бу сёзлени бири бла. Энди бир ма былай сизге задание. Сёзлени орунларына келишдиригиз. Сёзле къайсы соруугъа джууаб этгенлерине кёре орунларына келишдирирге керекди. Каникулла, неле, окъуйду, не этеди? Башында, къайда, къайда дегеннге келишген сёз былайда башында. Кючлю, къаллай, сен, ким, онгнга, къайры деген соруугъа джууаб этеди. Хазырлайды, не этеди? Бир джыл, къачан деген соруугъа джууаб этеди. Хычын, не, ала, кимле, къууаныб, не, къууаныб, къалай деген соруугъа джууаб этеди. Сабыр, къаллай, сагъышланды, не этди? Ма былайда былагъа келишген сёзлени табыб джаздыкъ. Энди китабларыгъызда 100-чю ишни, 200-чю ишни ачасыз. Сора ма бу айтымланы окъуйбуз. Былайда иги къарагъыз джазылгъанларына. Бирча сёзле бир башха джазылала, бир бирге джазыладыла. Буду бюгюн бизни ётерик эм керекли джоругъубуз, правилабыз. То есть не затды былайда? Къош сёзлеу, къош сёзлеу десе, то есть сложное, да, сложное слово, эки неда талай тамырдан къуралгъан сёзлеуле джангыз бир басым салынса, бирге джазылала, дейди. Например, бу сагъат бек багъалы сагъатды, дейди. То есть бу сагъат десе, не сагъат, часы, да, къайсы сагъат? Бу сагъат. Бу былайда болмайды, бирге джазылмайды. Бу сёзлеу тюлдю. Тургъанлайыма бу сагъат джюрюб башларыкъды. Бу сагъат джюрюб башларыкъды десе, бу сагъат дегенде ударение, ударение дейме, басым биринчи бёлюмге салынады. Сора бу, аны ючюннге бирге джазылады. Анга кибик этебиз къалгъан айтымланы да. Бу сагъатдан эсе сени сагъатынг учузуракъды. Биягъы сагъат былайда атды. Не деген соруугъа джууаб этеди. Бу сагъатдан деген а уа къачан деген соруугъа джууаб этеди. Аны ючюннге аны бирге джазабыз. Бу джыл деген да къачан деген соруугъа джууаб этеди. Алай болгъанлыкъгъа, бу джыл экиси эки сёздю. Джыл дегеннге не деген соруу беребиз? Бу дегеннге къайсы деген сорууну беребиз. Быйыл дегеннге уа къачан деген сорууну беребиз. Ол бирси кюнден десе да, тоже къайсы кюн деб сорабыз. Не деб сорабыз? Кюн. Къайсы кюн? Ол бирси кюн дейбиз. Бирси кюн десек уа, къачан деген сорууну беребиз. Ол бизде сёзлеу болады. Алайды да, сора былай джорукъ барды. Бир басымлы къош сёзлеуле бирге джазылады. То есть, если есть одно ударение на всё слово, ол сёз бирге джазылады. Значит, это слово сложное, то есть къош сёз, эки тамырдан неда талай тамырдан къуралгъан сёз. Бу джорукъну къараб, китабларыгъызда окъуйсуз. Артдан сора бир неда ушаш тамырладан къуралгъан къош сёзлеуле сызчыкъ бла джазыладыла. Сёз ючюн, кёб-кёб, аз-буз, эртден-ингир, акъырын-акъырын, дженгил-дженгил, къайдам, келе-келе деген. Алайла орталарына дефис салыныб, ол бирге джазылгъаннга саналады. Дефис салыныб, алай джазылады. Алагъа да къош сёзлеуле дейдиле, то есть бир талай тамырдан къуралгъан. Энди ма бу ишни толтурасыз китабларыгъыздан, 201-чи, 202-чи ишлени. Ариучукъ джазыгъыз дефтерлеригизде. Меннге аналарыгъыз алып ашыргъан этерикдиле. Мен да къарап, багъа саллыкъма. Сау болугъуз, эсен кёрюшейик.